Чолукшулга ёзулалы. Шагаа хүнүнде саң салганының соонда чолукшулга болза эгелей бээр. Чолукшуурунуң чуруму: бичии кижи, аныяк кижи адыштарын өрү көрүндүр тудуп, улуг кижиже мөгейи аарак сунар. Улуг кижи адыштарын куду көрүндүр тудуп, бичии кижиниң сунган холунга мөгейи аарак хүндүткел-биле дегзир. Ол чүү чугаалап турарыл дээрге-ле, аныяк кижи улуг кижини: «Мен силерниң улуг назыңарны хүндүлеп тур мен. Силерге эңмек-дөңмек болур мен, силерни деткиир мен» – деп турары ол болур. Улуг кижи болза: «Сеңээ буянымны берип, аас-кежиимни чедирип, сеңээ байыр чедирип тур мен» – деп, хүндүткелиниң темдээ ол болур. Чолукшулга ёзулалы шак-ла мындыг болур. Шагаа-биле, хүндүлүг чонум!